O fis Ionawr 2017 ymlaen, oherwydd y pwysau ariannol sydd ar bob gwasanaeth cyhoeddus, bydd Cyngor Gwynedd yn codi ffi flynyddol am gasglu Gwastraff Gardd o'r bin olwyn brown. Os nad ydych yn defnyddio'r bin brown Gwastraff Gardd, ni fydd y newidiadau hyn yn effeithio arnoch chi, a does dim angen i chi wneud dim. Ond, os ydych yn defnyddio'r bin brown ar gyfer Gwastraff Gardd, bydd angen i chi benderfynu a oes arnoch eisiau parhau i dderbyn y gwasanaeth bob pythefnos am dal blynyddol o 33 punt. Mwyn talu am y gwasanaeth ar-lein, ewch i www.gwynedd.co.cymru/Gwastraff Gardd. Bydd hyn yn mynd â chi i'r ffurflen Gwastraff Gardd. Os nad ydych wedi defnyddio gwasanaethau ar-lein y cyngor o'r blaen, bydd angen i chi greu cyfryw, a fydd yn cymryd ychydig eiliadau. Os oes gennych gyfrif yn barod, mewn gofnodwch. Os ydych yn trefnu casgliad ar gyfer eiddo gwahanol i'ch un chi, efallai byddwch yn archebu ar ran cymydog neu aelod o'r teulu, gallwch newid y cyfeiriad sy'n ymddangos drwy glicio ar Newid cyfeiriad. Dewisiwch y nifer o finiau sydd i'w gwagio o'r eiddo bob pythefnos. Os ydych yn cynhyrchu mwy nag un llon bin o Gwastraff Gardd pob pythefnos, gallwch drefnu i fin ychwanegol gael ei wagio hefyd, am ffi ychwanegol o 28 punt y flwyddyn, ond ni chewch fwy na 3 bin i bob aelwyd. Gwiriwch fod yr holl wybodaeth yn gywir. Os ydych yn hapus gyda'r amodau a thelerau, cliciwch yn y bocs i ddangos hyn. Yna cliciwch anfon. Bydd hyn yn mynd â chi i dudalen allanol diogel mwyn talu, yn debyg iawn i siopa ar-lein. Cwblhewch y dudalen gyda manylion eich cerdyn debyd neu gredyd, mae ffi yn cael ei godi am ddefnyddio cardyn credyd, ac ychwanegwch gyfeiriad e-bost dilys mwyn derbyn taleb electronig. Pwyswch ymlaen i barhau gyda'ch archeb. Cadarnhewch fod y wybodaeth yn gywir cyn clicio gwneud taliad. Nid oes angen archebu bin brown os oes ganddoch chi un yn barod, ond os ydych angen archebu un neu eisiau bin ychwanegol, mae cyfle i chi wneud drwy glicio ar y linc Archebu cyfarpar gwastraff ac ailgylchu ar y dudalen yma. Yn ystod y 5 diwrnod gwaith nesaf, byddwch yn derbyn pecyn croesawu drwy'r post. Ynddo, bydd sticer i'w roi ar eich bin brown i ddangos i'r tîmau casglu eich bod wedi talu am y gwasanaeth a chyfarwyddiadau ar sut mae'r drefn newydd yn gweithio. Cofiwch ysgrifennu'r cyfeiriad lle bydd y bin yn cael ei gasglu ar y sticer gyda ffelt tip parhaol du. Tynnwch gefn y sticer a'i osod o amgylch y bin. Gwnewch yn siŵr bod y sticer wedi ei arddangos ar flaen ac ochrau'r bin ac nid ar y cefn.